Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Meinta, akinan live un bia mas for di Saliña, Lindberghweg, ban di Studio 99, un mihó Kòrsou ta posibel, shona. Pueblo di Kòrsou, awe un open house. Americo, bo wak e outo na ora bo drenta ei? Bon dia, bo bai. Bon dia, Shona, awe nos no ta kuminda largu pasobra nos tin un programa ku masha hopi tema ku nos ta bai toka awe. Americo t'ei, el a yega, Cetrey t'ei, ta henter e sala aki ta prepará pasobra e dianan aki. MFK, No ta yanda un yamada no. No ta yanda un yamada. Bo ta kòrda baña un chèns di kumpra na komienso di aña nobo lòtnan pa e lokual ku bo ya dos famia gana dos promé outonan di 2.5. Pero e dianan aki ku un servisio adishonal na abo komo pueblo ku a kumpra bo lòt 9 di aprel, bo ta yanda un yamada. E yamada ei ta pa chèk ku bo ta gana di ripití bo numbernan ku bo a kumpra. MFK hinka un servisio nobo promé ku nos habri salanan pa benta. Nos ta yamando tur nos klientenan ku a kumpra lòt 9 di aprel, anto bo tin e chèns di por ripití bo numbernan. Anto e servisio aki ta via di un yamada di telefon. Nos tin un call center for di siman pasá hinká den otro. Awe meinta nos ta den full swing aki nan den Saliña. E outonan ta pará aki fonan. E SUV S5 Haima e ta pará aki fo. E outo modelo pasobra mi tin ku bisa bo si ku e Haima aki fonan te 2015. Esun ku bo ta bai gana dia 27 di augustus awor ta e Haima S5 2016. Ante M4 di mes tambe ta un Great Wall M4 2016. Anto ta riba esei nos ta awe konsentrando shonnan un open house pa abo bo bin wak bo outo ku bo por gana dia 27 di augustus awor. Ke men bo ta riba kaya? Trankil, pasa yega kinanan, bin wak e outonan aki fonan, ya bo ta get acquainted, bo ta bira mas konosí ku bo futuro outo ku lo bo gana djaweps 27 di augustus 2015 kaminda lo bo gana un di e dos outonan nobo nobo di aña 2016. No 2015, 2016. Americo, bo wak e SUV fo? Claro, un bon dia ta bo tambe na bo, Gary, tambe tur esunnan ku ta mira i skucha nos. Claro, e outonan ta mas kòrda bo. Esun 2015 ki mes ta bunita. Bo ta kòrda ayera mi ta bisa bo, han bo mira un koló ei. Ke men di bo stan pasa, kòrda bo stan ta haña un yamada, bo stan por pasa wak tur e outonan awe meinta, Gerrit. Nan tur ta kifó. No, esun ku a kumpra lòt, ku a laga su nòmber ku su number di telefòn den e kompra di 9 di aprel, sí, abo ta bai haña un yamada, anto e yamada ei ta pa chèk ku bo ta interesá di ripití bo numbernan di sorteo di 9 di aprel. Anto ta asina e proseso ta bai. Despues nos tin un kos nobo ku nos no ta bai divulgá awe, un strategia nobo, anto despues luma E lòtnan ta disponibel riba mesa pa esnan ku ke bin kumpra. Ke men awor aki nos ta dunando un servisio na esnan ku tabata ta na promé ora. Un inovashon atrobe di Sí, MFK. na promé ora ku nan kompra di lòt. Anto shona mi tin ku anunsiá tambe ku for di e último minüt aki nos ta bezig ta broadcast di un forma nobo tambe. Resientemente, anto mi tin mi hendenan, Jeff, nos a bezig ta monitor, komo ta weta e hendenan, kuantu hende tin ta subiendo, pasobra bo ta weta e numbernan ta subi abou, bo ta weta e hendenan, bo a kuminsá broadcast, si? Nos ta bezig ta broadcast tambe, no solamente atrabes di kanal di MFK, ku bo ta subi riba gerritschotte punto com, Bo ta weta e logo ku ta bisa MFK TV. Bo ta klik riba dje, bo ta wak nos live for di nos studionan. Òf bo ta bai na mfk punto cw. Ora bo drenta den, bo ta haña e logo di MFK TV, bo ta klik riba dje i bo ta wak nos. Pero awor aki, nos ta bezig ta stream tambe live for di Saliña Kinanan atrabes di un inovashon, algu nobo. E yama Periscope. Periscope ta un aplikashon ku resientemente dos studiante merikano a traha i ku ya kaba ta bal seishen miyon dòler. E ta un aplikashon ku bo por usa riba Android òf riba iPhone ku bo ta stream live for di unda ku bo ta lokual ta sosodiendo na e momento. Anto ta un di e aplikashonnan ku ta birando masha masha popular mes rònt mundu. Anto Si bo gusta lokual bo ta wakiendo, bo por klik riba bo screen, anto e ta kuminsá saka kurason pa esun ku ta bezig ta stream, anto e ta sinti tambe ku tur esnan ku ta bezig ta wakiendo, anto rònt mundu no, e kòki ta realmente un streaming rònt mundu, pasobra esunnan ku ta konektá bèk riba bo ta for di tur parti di mundu, manera ayera Mi a konektá ku Carlos Vives, ku tambe a join e grupo, e famia di Periscope. E tin apenas kuatershen i piku followers ta siguiende. CNN tambe a traha su account awor di Periscope. E tin apenas 1500 hende. Manny Pacquiao, si, den su dianan kayente ante e pelea kontra Mayweather, e si tin 7700 i piku hende kaba riba su kuenta di Periscope. Periscope ta un manera nobo pa nos por stream locual ta aconteciendo. Awe, un mihó Kòrsou ta posibel tambe ta riba Periscope. Nos cuenta ta activa ya caba un tres simana y caba y nos ta aplaudi e studiantenan mericano aki cu a traha e aplicacion aki pa Android y tambe iPhone cu ya caba awe ta bal. Nan a calcula, tende bon ha, pueblo tende bon, dos studiante den nan Preparashon p'e studio a traha un aplikashon ku ya kaba awe ta bal mas di seishen miyon dòler. Anto esaki tabata ta den nan fase pa presentá den nan den nan afronding di nan estudio un proyekto. Anto e proyekto a bira un proyekto no solamente ku haña un bon seifer, pero un proyekto ku definitivamente ya kaba Proyekto miyonario. a krea, no, multimiyonario. Multimillonario, So ora bo si. tin mas Si. di binti miyon dòler pará riba un Korekto. kuenta, Bo ta millonario, bo ta multimillonario. Den e Claro. caso aki nan tin un compania dunando masha hopi hende trabou. Anto awe nos a suppose di tin Van Eydoorn, nos a suppose di tin Cetrey den programa cu ta nos tesorero pasobra lider politico t'ey, Amerigo Dodey t'ey cu ta presidente di Movimento Futuro Kòrsou p'e ultimo sinku añanan for di existencia. Anto nos penningmeester, cu ta nos penningmeester hoben, yong, cu recientemente a asumi e responsabilidad reemplazando señora Carol Capriles, e t'ey. Anto e tin un schema di cos prepara Den e aña ku MFK ta kumpli sinku aña di eksistensha. Ha, Cedrey? Nos ta ei? No, bo mic, bo mic ta será. Nos mester di Chris Cross pa aktivá e mic, pero nos ta preparando un serie di aktividatnan durante di e Lunanan ku ta bin aki, anto tur kos ta drei rondó di, ah, kiko? Promé, nos promé lustro, no, Cedric? Korekto. Moyente Bon dia. Bon dia di mi parti tambe. Danki pa un bia mas ta huntu ku nos den bo programa Un Mion Kòrsou Ta Posibel. En bèrdat nos a plania for di kuminsamentu di aña, nos a plania henter nos aktividatnan pa e aña 2015 aki i ku sumamente plaser I honor nos tin ku bisa ku otro siman nos ta selebrá nos promé lustro, sinku aña di MFK. I rondó dje sinku aña aki nos a prepará hopi aktividat. Nos ta mes por a tende wor ei dos SUV, 2016, presiosidat di outonan, bo tin ku pasa kinanan awe pa bo mira nan presiosidat. Asina tin mas aktividat keda pendiente pa desèmber tambe. I un bes aki tambe den yüli nos selebrashon, nos fundraising dinner. Kaminda lo nos bai tin un guest speaker ku ta señor Ramfis Kolfen tambe. Sí, ingeniero Ramfis Kolfen ku ta train segun mi den e dianan aki e ta bezig ku e kompania Doc. Dos luna pasá e tabata den Seahorse. Tres luna pasá e tabata ta den Isla ku su training anual kaminda mas di 1500 trahadó di Refineria Isla ta haña coaching, training, un training di mes na nivel di management pero tambe na nivel di e e ta yega i toka e parti personal. Anto Ramfis Kolfen dia 12 di yüni den World Trade Center ku ta un evento ku ta kuminsá ocho or di anochi bai kaba dos or di mardugá. No ku Ramfis Kolfen ta bai papia di ocho or di anochi te ku dos or di mardugá, no. Ta un dia ku nos tin un serie di aktividat den e fundraising dinner aki, gala dinner. Pero Ramfis Kolfen ta bai trese un kos masha straño, e tópiko, e título di su Palabranan ku e lo trese dilanti den, segun m'a komprendé, ta bai ta un intervenshon di 45 minüt di parti di señor ingeniero Ramfis Kolfen, ku ta un profeshonal di nos isla ruman Aruba, pero ku tin su su wòrtelnan, su su raisnan ta akinan na Kòrsou ku mayornan en todo kaso di e dushi isla di Kòrsou. Anto Gobernashon komo parti di nos sistema di inmunidat. Amerigo, kiko e ta zona? Ta zona straño, no? Gobernashon. E ta buta bo ku ariba parlamento. Sí, pero gobernashon komo parti di nos immune system. Well, shownan, señor Ramfis Colvin definitivamente tin un Un presentashon apart prepará pa nos pa dia 12 di yüni. I den e dianan akí bo ta hañando un yamada tambe di nos otro un personal, pasobra awor akí i mi ta pidi Jeff ku e un shot pa den e sala akí, pasobra bo tin un team di studiantenan i tambe un par di penshonado ta atendé ku e yamadanan. Esnan ku ta bezig ta wak nos atrabes di e kanal di MFK awor aki, bo por wak nos tin un sentro di yamada kinanan den nos ofisinanan prinsipal kaminda nos ta yamando. Mi ta tende ki e manera di ta bisa. E dia ta pensionado, ambtenaar ku ta kobra tur luna. Ah, ok, ok, ok. Ex ambtenaar, ok. Bon, shownan, e interupshon ei ta un interupshon chikitu, ta un storing ku nos tin den e call center. Pero personanan ku a wak awor ei, esei ta e e e servisio amabel ku bo ta yando den e dianan aki ya pa dos siman, ah, Cedric? Duna bo e privilegio ku ta e promé ku por skohe Juist. bo number, ripití bo number pa bo ta den wega. Ki oportunidad di gana un dje dos SUV na, no? Sí, Jeff, bo tin ku monitor pa mi konta ku e Periscope. Sí, pero schuif un tiki den banda ya nos por wak kuantu hende nos tin kaba riba Periscope. Anto na un dado momento tambe wak. Tin kurason ta saliendo riba e screen? No? No? Ok, bon. Tin un tin un feature nobo. C3, segun mi abo no ta riba Periscope den momentonan aki, pero Periscope ta un manera nobo pa nos por stream rond mundu. Ta un aplikashon ku dos studiante, mi ta splika awor, mi sa si bo ta skucha nos. M'a skucha bo, m'a skucha bo, si. 600 miyon dòler ya kaba e kompania aki ta kategorisá. Anto ya, ami en todo kaso, Gerrit Schotte, ya kaba for di tres siman pasá nos kuenta di Periscope, e team di social media di nos a traha mi kuenta, anto nos tambe ta bezig stream. Kuantu hende nos tin konektá ei, Jeff? Sí, 15, ok, ke men e kos ta kresiendo, anto mas i mas e ta birando popular, Periscope ta butando su mes riba e mapa tambe akinan na Kòrsou. Ke men maweta ya kaba tin un par di hende a connect i konektá i ta un manera mas simplemente pueblo pa nos por ta den komunikashon ku bo. Sí, i mi ta kere bayendo bek riba 12 di yüni tambe un ratu, aparte di Ramfis Kolfin, Nos ta scoge tambe pa e entretenamento ta na ta di dos leyenda, mi por bisa, di nos pais. Nos ta scoge pa bai e evenemento aki cu Doble R Super Special Stars. Correcto. Mi ta kere Doble R bin den ultimo añanan aki ta ricibi diferente diferente merito tanto aki na Corsou como na Hulanda caminda a presenta su numbernan na Hulanda cu henter un orkesta grandi. A presenta tur e number, tur e kantikanan mi ke men di di doble. Dunando e honor na su trabounan balioso ku el a hasi den komunidat di Kòrsou. Esei tabata un motibu ku MFK tambe skohe pa dia 12 di yüni WR Super Special Stars lo ta e agrupa un di agrupashon musikalnan ku ta bai animá e anochi aki pa nos. E di dos, e di dos naturalmente tambe ta Gio, dirigí pa Gilbert Doran. Mi ta kere no mester introdukshon, Gibi tambe bastante komposishon riba su nòmber, bastante éksito i mi ta kere lo no bai dura hopi ku e tambe lo bai haña komo persona i su agrupushon musikal e e onornan ku nan meresé pa e añosnan ku nan tin na kabes di farándula aki na Kòrsou. Dus esei ta e aktividat 12 di yüni. Nos ta aserkando kaba kompanianan pa bende nan karchi. Nos ta trahando duro antumente riba nos fundraisingnan. Pasobra manera semper nos ta bisa, esei ta e manera ku nos ta yega na nos fondonan pa nos por hasi tur lokenan ku nos mester hasi. Transparente. Transparente, korekto. Nos tin, nos tin un, nos tin un, un cliente aki nan, con, con e proceso di e yamada ta ta? Amabel? Great, no? Si? Pasa bo, pasa bo. Laga nos djis tende con, con, pasobra no solamente e yamada, pero nos ta schedule tambe cu bo ta bin pick up bo, bo ticket, ki dia bo ta bin pick up bo ticket, of, djis lag'e, Mike, mi amigo cu a bay. Bon, danki. Ate Mike nan, si. Bay un yamada di MFK. Si, si, ayera na tardi, sorpresa pa mi, Mi haña un llamada muy amable, muy cordial, hopi bon. Cu bo a cumpra lot? Mi a cumpra dies lot. Bia pasá? Bia pasá. Meneer a avisa mi que mi por haña oportunidad den mi aña e mesun number cu mi haña bia Pa bo pasá. ripiti bo lotnan. Pa mi ripiti mi lot. En e momento mi no por pasa, pero mi a bisa mi ta pasa dies or mainta. Aki mi ta pa mi cumpli mi palabra tambe. Ok. Ke men, shownan, danki. E e proseso ta masha simpel. Ba kumpra lòt bia pasá, awor aki bo ta hañando un yamada, nos ta bezig e último dos siman ta yamando tur e miles i miles di hendenan ku a kumpra lòt, ku finalmente a nifiká tambe ku den e promé buèlta den un tiru dos outo a bai den aña 2015. Awor aki nos tin un di nos personal ta yudando pasobra E servisio ta asina leu ku e pakete dje meneer ta kla kaba. Kla ranká, su nòmber ta hinká den e bukinan, tur kos ta si kaba. Ke men, bo proseso ta asina aki, vavap. Ha, Amerigo? Vavap. E meneer a kaba, el a paga, e ta den wega. Dia 12, dia 27 di augustus awor e por gana un di e dos beyesanan ku tin para eifonan. Shownan, bosan ta den sa liña? Pasa lur e autonan. Nos ta bezig ta gosa un tiki akinanan di awa di Lovers sin Florida. Nos a cabe aña juicenan nobo, orange juice drink fruitful Lovers. Pasobra nos ta the love warriors, ha? Shownan ke men nos ta bezig awor aki akinan na sede di MFK. Ke men e proceso anto Cedrey ta ken a bin ki ideanan aki, ha? E e modalidad completamente nobo inovativo akinanan pa nos por yega na, suerte meneer. Pa nos por yega na un, ja, eigenlijk bo por bisa un prebenta, no? Bo sa kua ki un prebenta ta? Sí, sí. E, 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 naturalmente e idea a nace cerca nos lider politico, el a bin cu ne presente den directiva. Eynan nos a discutié, fine tune aki aya. Um, mi ta sincero ainda nos ta drechando cierto aspectonan pa e bai mas mion, pero atrobe un pensamento nobo, manera MFK bin ta pensa out of the box, bin ke sistemanan diferente otro pa acerca e pueblo di Kòrsou i pa duna nan servicio. Pasobra a lo largo den politica, enton si bo ta practiqu'e den bo mes partido, awor bo ta practiqu'e den gobierno tambe, nos ta ei pa sirbi. Nos a skohe pa ta parti di politica, nos a skohe pa djis ta parti di politica, pero nos a skohe pasobra nos ke sirbi. Anto ku tipo di pensamentunan asina aki, ku tipo di akshonnan asina aki, ya bo por kuminsá mustra bo pueblo ku ora mi ta afó mes mi ta sirbi bo asina aki, kamba ora mi ta den lo mi hasié mas mihó ainda. Yes. Organisá, disipliná di un forma, anto no ta pa broma ku m'a bin ki ideanan di e konsepto nobo se trei, pasobra mi tin ku atmití awe ku sin mi bestuur nobo Ku ta bosnan henter e team, pasobra no ta tur henter mi bestuur ta papiando na radio n'e momentonan aki, huntu ku henter e team di MFK, pasobra mi tin ku mi tin ku splika i bisa pueblo pa bosan komprondé duidelijk, ta un team grandi di hende, pasobra nos ta un organisashon politiko ku tur dia di djaluna pa, manera bosan mes ta tende aki, djasabra, Nos tin un operashon zetá zetá ta drei pa sirbi bo komunidat. Anto ehèmpel manera Cetri a kabi bisa bèrdat ta ku si ta asina ki mes nos ta atendé ku nos propio organisashon internamente, laat staan e disiplina aki ku nos tin kon nos ta efektuele di bèrdat pa abo atrabes di gobernashon. Anto esei ta e kos importante ku pa bo goberná un pais e disiplina mester wòrdu mustrá for di bo propio organisashon. I esei ta lokual nos ta hasiendo pa sinku aña, mehorando tur dia, solushonando tur dia detayesnan simplemente pa nos por mehorá. I nos ta yega nos promé lustro. Dieshete di mei awor, djadumingu, Amerigo, nos ta den Misa di Stenrijk. Misa di Stenrijk di dies ora i mainta. Nos programa ta dies ora di mainta, nos ta na Misa di Stenrijk den un Santo Sacrificio di Misa. Esaki naturalmente ta dura te djesunor i di mitar di djesdos pa dos or si mi no ta ekiboká. Lo nos ta akinan na sede pa un brindis, realmente un diskurso chikitu di nos lider polítiko, nos presidente di partido i pa huntu nos nos interkambiá papia over dje sinku añanan ku a transkurí i pensa ya kon ta sigui bai dilanti, aunke nos tin hopi pensamentu ku a bai padilanti, pero huntu ku nos miembronan i esunnan ku ta kier join nos tambe, boso ta bon bini. Nos ta akinan na nos sede, un koi bebe chikitu, un koi kome chikitu, pa asina nos selebrá e e e loke manera nan ta bisa na ingles e milestone aki. Korekto. I Americo, mi ta kere e promé e promé kos ku nos a disidí den bestuur ta Bou di bo presidencia den reunion di den comienso di aña aki ta cu nos ta bay misa. Nos ta bay duna gradicimento na Dios. Y mi sa, ami ta bisa semper cu mi relacion cu Dios ta un relacion priva, ta mi cune. Mi mester ta sinta den e prome rey, prome banki, tur djadomingo meinta den misa pa mi tin e relacion ey, no. Pero nos a scoge si pa e djadomingo ey, toevallig diesshete di mei, cu ta e dia cu nos a richt op MFK. Ku ta un djadumingu nos ta bai den kas di Señor. Korekto, korekto. Anto Stenrijk lo ta e. Stenrijk, pasobra ta e ta den e bario tambe kaminda nos ta akinanan, bario nos sede, anto nos a skohe pa e misa ei i nos lo bai gradisí i yam'é danki pa e e sinku aña ku el a duna nos i puntr'é tambe pa e sigui guia nos, mustra nos e kaminda, mustra nos e kaminda den e tùnel, e kaminda direkshon ku nos ta bai. Anto duna nos e e konseho ku anke kuantu kontratiempo nos tin nos kaminda, nos sigui riba e kaminda ke ta ilustrá i mustra nos ku nos mester kana. Sí, un kos chikitu, riba e djadumingu ei pasobra nos tin un fiesta grandi, diesdos di yüni, den World Trade Center. E ta un fundraising gala dinner. Nos ta bendiendo nos karchinan ku komersio. Atrabes di e karchinan ku ta yega den komersio di mes tin diferente hende lo ta ei presente. No ta promé bia ku nos ta organisá Un evento asina, e prijs ta un prijs, ya, nan nos bisa pa e hende komun i koriente. E no ta un kos pagabel, pero ta un fundraising ku nos ta bende ku komersio. Pero MFK a krea dos modalidat. Un fundraising pa pueblo, fásil, aksesibel, ta sinku florin dos outo. Nos ta hasi posibel pa bo por gana un di e dos outonan pa sinku florin. E kos a bai evolushonando. Shete outo a wòrdu entregá kaba. Nos tin shete famia kontentu. Aña 2014, aña 2015 a nifiká i a kaba shete outo pa shete famia. Anto finalmente 27 di ougùstùs nos a hasi un kos straño. Nos a bai pa e SUV-nan, nan ta pará aki fonan awe den e open house ku nos tini. Bo por bin lur e outonan. Bo no konosé ainda e Haima S5, e ta pará aki fonan den Saliña, lora den Lindbergweg. Bo ta wak e. Bo no konosé e Great Wall M4, e mini SUV ainda, lora den Saliña. Bo bin pasa wak e. Bo por konsider'é tambe komo un regalo lat pa Dia di Mama. Òf bo por konsider'é un regalo lat pa Dia di Tata. E punto ta ku mañan nos ta selebrá ku e ser kerí, e ser bunita ei ku nos tin, nos tur tin, ku nos ta yama nos mama, pasobra fe ora nos ta eksistí tin un mama. I mi ta bisa semper, yu ta e prueba ku bo a eksistí. Anto pa un tata e ta e prueba ku abo komo tata eksistí, pasobra ta karga bo fam. Pero e prueba tambe pa e mama ku bo t'ei, ta e prueba ku abo tambe tin un mama mañana te dia ku nos a duna e ser kerí, e ser bunita ei, e ser ku a nifiká asina tantu kos pa nos e nuebe lunanan den su den su barika i finalmente su guia durante henter nos bida. Mañan nos ta dunele e, como ta bisa, nos ta dunele e, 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 e valor, gradicimento. E gradicimento. Henter aña. E honor, e honor cu e E merece. honor cu e mere- Henter aña. Ami di mi ma, dia, dia di mama ta henter aña. Si, Mañan, correcto, correcto. mañan mi ta dune un extra. Ah? Si. Un extra push. Well, maar ora bo ta bira tata, bo tin baby, bo tin, bo, bo responsabilidad ta otro. Bo tin cu organisa cu baby e dia di mama. Si. Si, correcto. Cu mi mañan, shonan, personanan cu ta puntra na mes. Si. So mi mama no t'ey, ta bibando afo, pa hopi aña caba. Lo mi tin, lo mi start dia di mama for di awe cune. So dia lo bolto pe mas trempan. E ta biba den otro zona di tempo. Anto, mañan mi trabou ta cu mi ta e yu, un grande rol hunto cu Sofia, pe mama. Si, correcto. Dus mi celebracion ta otro. Awor mi ke bisa cu mi ta bay haci, paso tin sorpresa mañan pa Cecily. Cecily cu ta celebrando pa di 2 aña di mama, anto mi tin cu zorg pa e cos intensifica. E tin cu sinti, e tin cu sinti berdad Nos cu di para mama. aki dando mi reto bula den casa y acaba. Paso tin cu tin sorpresa. Tin sorpresa. Si, no, asina cos ta, cara, tambe un cos tambe, mi por bisa di parti di mi tambe, mi mama cu dia 21, por cierto, tambe asina 91 aña na bida. Anto tambe pe tambe naturalmente un felicitacion, fecha Alvast. ora aki alvast y pa mañan e dia di mama, mi sa cu e tambe pasa por so nos tur sa cu ta yega. Anto naturalmente pa tur otro mama nan cu tin aki na Corsou rond mundo cu nos tin nos yunan cu ta aki nan na Corsou pa biba afo, nan tur ta riba na mama y ta un ser cu nos mester keda tene na laria, mester keda tene paso mama con cu bo bire a pone sei ta bo mama. Correcto. Y ta e tete sungula guiabu, yudabu, mas nem pouco tempo que era boa inteligência o rato, como mi ta tendo un cantiga camina un mucha Amanda escrevi sua mama, tudo é coisa que ela hasi, ela cobre tanto sangue, tanto sangue, tanto sangue, tanto sangue. Na sala na tour é de 4 euros com 75 sangue. Então mama escrevi, fedia ma cargavo, fedia mas aqui com papo, tal, tal, tour tá grátis. Que bem lo que abo de bemi tá nada. Então eu escrevi que e mama de be eu 4 euros. Então ele escrevi mama, bom, aqui não mi ke bisabu, com lo qual com mi de bo de bemi tá nada, então a mim tampouco não bebo nada, passou tá grátis, então estimação de ami cubo cita por nada. Então, em ambos também, estimação de mama e estimação de you para que mama é algo que tá um coisa muito grande de bem. Eigenlijk e mensahe ta cu no tin prijs pa tin paga, prijs ni un pa paga, mama, ni un mama. e lo cual cu nan a hasi entre e cu e tata pa nos por te awe riba mundo aki. Y e ta un trabou cu maske con grandi nos bira e no ta caba. E no ta caba. Trabou No, di pero mama. e un full-time job, no? Ora bo bisa, ah, mi ta traha na isla, ingeniero na isla mi ta. Anto, ah, ki señora ta hasi? No, ami ta mama. Si. Shona, no balota e trabou ei. No balota e trabou ei. E trabou ei por ta mas fuerte y mas importante y mas peligroso. Ora no wordo si di forma cu e tin cu wordo si, anto carbon nos niun no ta nace tata, nos niun no ta nace mama. Si, Ehempel cu nos tin ta di nos tata cu nos mama, anto nos ta aplica esey. Anto hopi bia nos ta elimina cierto cos cu tabata bon ehempel nan di ayera, pero nos di, no, den tempo moderno nos ta haci cos ne. No. Anto como ne? Si. Anto porta ta nete cos cu nos ta bezig laga bay cu nos no mester laga bay. Tambe tin. Si, Correcto. correcto. Pero e mensahe mi ta kere ta e prijs ta eigenlijk no tin un prijs. No. No tin un prijs. Y esey no tambe cu la pera na mama tambe awe mañan lo un dia especial pa nan y nan lo keda recorda lo cual cu la No, pero na mama te, na mama ta wakiendo nan for di Aparte di den. esey tambe bo ta haya mama nan di otro cu bo ta considera bo mama tambe. Correcto. Sali pa bo. Correcto. Mama nan sin doloi. Si. Si, mama Ah, mi tin yen, Si. yen, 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 yen. Nan tin cami de oracion. Si, sigur. Nan ta obra pa bon pa nos, nan ta haci cos. Si, Y entonces mi ta kere si. tur hende tin den e pais aki, un pais cu mi ta kere no sé como costumber di hopi aña, Si. cu bo ta tende. No, ami ta talento su mama sin dolor. Si. Te acorda poco di un abogado a haci un cos, un juffrouw Jong den corte. El a haci un cos, mi ta 30 avion asina aki, bayendo pa, segun mi, mi ta bayendo pa Mexico. 30, señor di cu mi, "Bo ken mi ta? Schotte, con bay, conta. Bo ken mi ta? Mi ta mama sin dolor di e abogado Jong e mucha cu a gana e caso tal tal." Mi digo, ah, ah, paso kico a pasa, ne DNA, tur hende ta papia di mucha, no? Si. Tur hende ta papia di abogado aki ku ta un coming up den abogasia. Anto e señor ta sinti su mes orguyoso pa referí su mes na mi ta ken e ta. Awor e ta e mama, e ta e mama sin doló. Sí, korekto. I te ainda bo ta haña sierto mama, manda mi mama mes, bo ta bai kas segun e ta, e tin ku kushiná pa bo, tin ku hasi kos, ora bo ta hasi kos p'e e no ke, e ke pa e mes hasi kos pa bo, so te ainda E ta konsiderá te ta bo mama. Anke kon grandi bo ta. Bo sa anto kos ta kosnan masha grandi mes den den mundu ku Dios a duna nos tur. Ora bo tin un mama anto bo ta mira ki balor e ta duna bo, kon grandi bo ta i kon chikitu bo ta. Anto kere for di aki un abraso, un palabra di gradisimentu pa kada un di boso, pa mama ku ta skuchando nos, unda ku boso ta. Mi mama tambe a enrolá no ya pa basta aña. Abraso p'e. Felis dia un bes aki. Ser ku tambe. Anto nos ta apresiá, nos ta apresiá por tanto tur dia bo ta bisa kosnan mesun kos pero e trabou ku bosan a bin ta hasi komo mama pa años nos ta balor'é. Sí, awor Mother Day special, ha, bo sa tende? Biba la musica latina yu. Ambu? Half price, shownan. Awor aki ta ora i bai Licores Maduro. Bo a komand'é awe tin un special ayá na Licores Maduro, anto tur e kòki rondó di e dia special ku ta mañana, Dia di Mama. Awor en bes di bo yega kumpra e package e dos dianan bo bai wak tur e artistanan. Ta ken nan ta awor? Gilberto Santa Rosa, Olga Tañón, Waco, ke mas? Olga Tañón, Waco. Esun colombiano ei. Jorge Celedon. Jorge Celedon. Shona nos nan ta off man. Off. Off. Nos tin tur e tur e artistanan nan mi buska nan aki nan. Gran Combo. Gran Combo. Ke mas? Ke mas? Viva. No, ta shete nan ta. Rami wak nan. Alberto Barrios. Barros. Alberto Barros. Si, korekto. Ta nan aki nan. Ta nan aki nan. Alberto Barros. Gilberto Santa Rosa, El Gran Combo, Jorge Celedon, Waco, José Alberto El Canario, Doña Olga Tañón Shonan. Mañan, Dia di Mama, special. A start, m'a comprende awor aki ta den pleno accion Shonan. En bes di bo paga 350 florin pa bo karchinan di dos dia, bo ta yega paga 175 florin so so. Mother Day Special Shownan. Anto e evento aki ta bai tuma lugar riba e parkeerplaats di Sambil, e sentro komersial nobo nobo ku ta bai habri un djis aki ayenanan den área di Veres kambiando Kòrsou pa historia. Tresiendo desaroyo ekonómiko nobo, modalidat nobo. Korekto. I no pa broma atrobe. Bou di gabinete Schotte no. Korekto. Un invershon di shen miyon dòler. Bon, shownan, ticket pa un dia, shen florin. Shen florin. Ah, half price. Mother Day special, shownan. Mi a come den Licores Maduro, awor aki bo por yega inanan cumpra den e tienda, cu yama e tienda? The Store. The Store. Bo ta yega na The Store, cumpra bo pakete y tur esaki rondó di Dia di Mama. Pa bo weta no, Dia di Mama ta un dia cu ta buta cu hendenan ta hinca nan special. Nos tambe yega haci'e rondó di nos lotnan. Sí, correcto. Awor aki e special cu nos tin ta cu bo ta haña un yamada. Bo a cumpra number? Nan ta yama check ku bo ku bo ke ripití bo lòtnan. Cedric, men bo tin un skema kayente aña aki, e aña aki nos tur den nos promé lustro i pueblo di Kòrsou bo tin e logo, si bo tin mi riba e netwerk di WhatsApp bo ta weta ku mi tin e logo di sinku aña, un logo masha bunita mes trahá dor di nos hendenan, e team interno tambe ku ta atendé ku tur nos diseñonan, sinku aña MFK. Movementu Futuro Kòrsou. Kòrsou, promé lustro. Sí. Bon, nos mira bek trabou duro. Ta bisa mi mes no tabata na kuna na kuna di e partido, pero mi a yega un par di luna despues. I si bo ta fanátiko di traha duro, organisá kos bon, anto akinanan ta kaminda bo mester ta. Siña hopi, m'a forma hopi konosementu den e último sinku añanan aki den e organisashon aki i mi ta mira atras ku hopi satisfakshon ku mi por ta forma parti di e famia di MFK. Sinku aña ku ku tur sort di kos, bo ta siña tur sort di kos, pasa den tur sort di kos, pero mustrando tambe ku fe, sabiduria, speransa ta vense tur opstákulo. I nos ta sigui bai dilanti i si nos tin ku trapa riba kualke opstákulo ku presentá, nos ta sigui trapa riba nan. Nos no ta laga nos mes wòrdu trapá inhustamente, anto e 5 añanan ku ta bin aki, nos ta bai ta mes òf mas duru ku e sinkunan ku nos ta bai selebrá otro siman. Den nòmber di Señor. Sí. Korekto. Nos ta manera palmera den wustijn ku bon ta weta awa riba e superfisie, pero nos wòrtelnan ta keda mantené e fluho di oksígeno i tambe e vloeistof ku yama awa ei pa nos sigui krese, anto nunka no muri. MFK a yega sinku aña di eksistensha, nos ta bai pa e próksimo sinku añanan. Mi tin ku bisa, mi ta un hende ku gusta kosnan ordená, kosnan disipliná. Por ta tin ora boso ta hasta konsiderá ku mi ta hopi ferfelu, pero e ferfelu aki ta pa nos por laga un kos atras ku dia mañan ku tin un lider nobo di Movementu Futuro Kòrsou tin un standard butá. Esei un por bin bin baha e standard below locual tabata ta un exito. E mester bay upgrade e cos. E tin cu cue e e organisacion aki hibe pa su nigie su siguiente faceta. Tanten mi tin rosea, tanten mi tin energia pa duna na mi comunidad. Nos tur sa, pueblo di Corsou, cu pa bo practica politica den e pais aki bo mester tin un organisacion polítiko. Den e kaso aki Movementu Futuro Kòrsou ta un movementu polítiko. Den e momentunan aki nos tin un operashon kompletamente prepará pa por atendé ku bo na diferente nivel. Anto nos a demostrá esaki dor di e outonan. Pasobra den e pais goberná kompletamente robes i nos ta wak e tur dia di nobo. Anto un pa un den kada tópiko ku nos a buta na lus di dia ku a bai robes nos ta hañando rason. Korekto. Hospital, nos a bisa nan na aña 2013, para e lokura di bai traha un kos den un zona kaminda tin diferente komplikashon i implikashon ku e desishon ei. Ata nan awe. Ken ta paga e preis? No nan. Abo. Paso whatever miyon extra, whatever dies miyon extra, whatever 30 miyon extra, o 18 miyon pa un edifisio, òf debenan di shen i piku miyon ku tin ku wòrdu saldá, nan ta wòrdu saká for di kaha di gobièrnu. Anto kaha di gobièrnu ta bo aporte. Niun otro hende su aporte. E ta e totalidat di e 150 mil habitantenan. Anto esnan ku ta hasi komersio den e pais su aporte. Anto esei ke men ku mas sèn e kosta, mas sla abo su pòtmòni, mas sla komersio su ekonomia ta yanda. Anto ayera, mi sa si boso a sigui el, e Organisashon di Labor Mundial a anunsiá ku desempleo na mundu ta bai subi di 201 miyon hende desempleá rònt mundu awe pa un total di kasi 212 miyon. Esei ke men ku ta asum ta ta sumando na hendenan desempleá rònt mundu ekis tantu miyon. Si bo no trese aspektonan makroekonómiko favorabel pa komèrsio den bo pais, no duda ku no lo tin kresementu ekonómiko. Anto esei ta nos situashon. Niun hende no ke invertí den un pais kaminda e no sa kiko ta na kaminda aki seis luna. E no sa kua lei nobo atrobe for di lokura di e gabinete Asjes ku Jardim na kabes na finansas ta wòrdu prepará den kushina n'e momentonan aki. Ora bo wak e kos di hospital, tur kos ta duna bo un indikashon ku no lo tarda pronto ku bo ta tende ku en bes di paga e 10% di prima, bo tin ku bai paga 18% di prima. Osea, gobernashon, ora bo drenta gobernashon, mi ta kere bo mester drent'é ku mesun mentalidat ku ora bo ta manehá finansas di bo kas. Paso si e sènnan ku ta wòrdu malgastá, e forma, paso ami ta yama esei malgastamento di plaka e ta, ku ta saka tur e mionnan aki riba hospital, mi ta kere si bo ta konstruyendo bo propio kas fo'i bo sèn den bo saku, bo no ta hasiel. For di bo forsa no, e kas no ta keda kla. No, e kas no ta keda kla. Pero dor ku bo sa ku bo tin un credit line sin limite, ku bo por gasta luma. No ta hasi abo daño finansiero. Pero ta hasi tur e habitantenan di Kòrsou aki si daño finansiero, anto bo no tin kunes. Anto esei ta pasando. Anto mi ta bai mas leu, mi ta kòrda algun aña pasá defuntu Wancho Everts a deklará ku nos tin hopi profeshonal riba kruk den e pais aki. Sí, korekto. Anto. Na, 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 mira ku bo sa ken señor ta un di Ben nan? Whiteman Dòkter Ben Whiteman. ta uno di nan. Sí, korekto. Den pasado, mi sa ku nos minister señora Constancia tambe buta señor Whiteman riba non-actief, pero den pasado tambe mi ta kòrda ta tin un BC ku a but'ele riba non-actief. Anto, asina mes a laña oportunidat di oro awor aki di por okupá e puesto di minister, anto akinan a la kaba di mustra e kualidatnan ku e no tin administrá nos salubridat públiko. Si, si kòrda bon ku ta e a disidí pa e bira minister, e hospital e tin ku bai traha kaminda tin awe. T'esei ta ta su desishon. No, tabata su kondishon, no su desishon, su kondishon pa e bira minister. Su kondishon pa e bira minister. Anto t'esaki ta e danki ku pueblo di Kòrsou ta haña di un minister ku ta yama su mes professional. Anto awe nan tur a bai den Konseho di Minister bisa hou an e proyekto di 30 miyon aki, no? Anto kiba ta sosodé awoki? Pueblo di Kòrsou ta bai un sla pasobra awo balas den e dam ta bin bati na nan porta. Ami tin miedu ku nos tabata tin kaba den pasado e monster di Pietermaai. Korekto. Aunke danki awe na señor Rende Neuman nos tin un Garage di parker bunita einan. Mi tin miedu pa e hospital aki no bai bira e monster di otro banda. Sí. Bon, e elefante blanco cu airport tambe ta pa nos. Un Correcto. concesion di 30 aña duna na un compania ajeno cu a disparce, e no ta ei mas, Altera. Anto cu nos no ta esunnan cu ta colecta e belasting cu tur hende ta paga, e airport tax. Pero e airport tampoco no ta locual Nos a verwacht na aña 2006 ku nos lo haña. Anto e doma ku a wòrdu firmá na aña 2000, 2001 dor di partido par, a tei, a tei efekto ei. Un elefant, un olefante blanku. Pero ta keda tei den kap. Aruba a traha un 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 airport nobo, anto awe bo ta weta ku e airport ei despues di mas tantu aña di edat ku nos airport, Ta un un kos mahestuoso para haña ku ta sirbi te ainda awe, nan kresementu ku nan haña durante e último dies añanan, ante ta kla akapará tambe pa e kresementu ku ta sigui bin. Ke men, Polanco djis yama Chris pa mi, ke men si nos sigui weta e tipo di manehonan aki pa nos por yega na un proyekto grandi manera hospital lo tin ku nifiká pa baha gastu pasobra ta esei hospital ta hasi. E ta un nobo ta baha e gastunan, anto ta hinka un efisiensia ku nos tin mester den nos salubridat públiko. Pasobra e hospital nobo, laga nos ta honesto, no ta solushoná problemanan den salubridat públiko. E hospital nobo ta un tool pa por yuda logra solushoná sierto problemanan ku nos tin den salubridat públiko. Pero no ta e solushon pa salubridat públiko. Papiano, papiano di loke bo ta bisa hoy di di e doma manera bo a bisa den kap. Airport. Den airport. Ta ken ta ta e temporada nai sinta den kap y ta ken a traha e tor y ta ken tabata responsabel y ken a neem af e e e e aeropuerto aki. E minister E minister, minister ku ta ei awe sinta komo professional pa partido Pars ku ta Van der Horst. Pais. Di pais. Correcto. Partido Pero pais. personan ku no a skucha, pasobra nos no ke ta esunnan ku ta bisa bo ku e tabata un kondishon di Ben Whiteman. Skucha kiko Ben Whiteman mes a deklará na añanan 2013, djis despues di ku nan a kaba di sinta komo gobièrnu. El a bisa ku nunka e no a divulgá e informashon aki, pero e kos ta hinká den otro dje forma aki. Skuch'é personan ku no a skucha su deklarashonnan. Pero normal, e decision no ta nos a tum'é, ta Parlamento a tum'ele, pero m'a duna mi punto di bista cua ta e diferente argumentonan pa cual ami ta kere cu e opcion ei anto no ta wor aki nanan. Laga mi divulga un otro cos cu mi no a bisa te na e momentonan aki, dia cu m'a wordo yama na december pa duna un man, A pone dos kondishon riba mesa, anto un di nan tabata e kondishon ku mi no ta kere den e opshon di Amstel. Esei ta promé ku mi a drenta den e diskushon. Keme esei e ta bisa bo duidelijk, ta un kondishon ku el a buta riba mesa, anto e ta bisa bo tambe, e no a divulgá e kòki nunka ainda promé. Laga e bisa e kos manera e ta awor aki. E la eksigí di liderato di Pueblo Soberano ku p'e bira minister pa nan, e no ta eens ku proyekto na Amstel. Dus, awe, konstatá ken ta minister di Salubridat Públiko, Dòkter Ben Whiteman, ke men su kondishon p'el a bira minister a wòrdu respetá. Bo, mi ta kere einá atrobe el a demostrá su inkapasidat. Anto tin dos kos mi ta kere ku bai robes. Mi ta kere si mañan ku Dios ke ami wòrdu aserká pa bira minister, un kondishon ku lo mi por buta ta personal ku dende ki ora mi ba mi mester por tin un trabou pa mi sigui traha. Òf whatever. Mi por bin buta kondishonnan ku ta afektá pais pa mi bira minister. Pa kolmo bo bai elekshon tampoko. Si. Anto te na ora mes. Bo tin niun voto. Te na ora mes mi no ta eens pa bai Amstel. Anto mi ta kere komo minister mi tin ku traha duru bin ku Pruebanan dikon anto konvensé mi gobièrnu pa kambia e destinashon. Pero nan ya man libre awor aki. Pasobra for la drenta nan a bis'é, Si, bo ta eens, bai ku e kaminda bo ke por ta. Anto awor ke ta hasi ku des asi ku ta kostando nos Komunidat. komunidat. Pero bon, despues ku su lider a aprobá pa bai Amstel, su lider! Pero awor bo no por atendé ke kos tampoko, pasobra ni reunionnan públiko no ta tuma lugá. For di febrüari Nos a pidi un komishon sentral. Ta awor luma djaluna. Tende ki 18 di mei bo ta baña ku reunion públiko riba un kos. Siendo ku nos reglamento di òrdu ta bisa pueblo duidelijk, den 14 dia presidente di parlamento mester yama e reunion pidí dor di tres miembro. No, paso ta nos a pidié. Paso bo mira kuantu otro otro reunion si a bin ku ta kai den 14 dia ku ta pa nan koalishon. Awor ban wak ku nos Mike. Ban wak ku nos mic. E mic aki ta traha? Hallo? Pueblo ta skuchando mi? Ah si no? Niun hende por paga mi mic aki. Danki Dios Movimento Futuro Kòrsou for di sinku di februari 2013 tin un programa na radio. Bo ta magina bo un presidente ku ta sostene un koalishon, e ta di 11 miembro, oposishon semper lo ta esun mas kritiko kontra un koalishon i lo tin puntonan valido pa kritiká tambe. Pero nan ta sera bo mic pa bo papia. Kidou e siman di 18 di mei bai dilanti e ti e kokin soso de atrobe. Skuch'é. Bon. Skuch'é, skuch'é. Kidou e kokin ripití. Kiko di e rapòrt di SOB minister ta implementando anto kiko no? Nos ke haña klaridat. Dus e pregunta general ta indiká na nos si tin un reorganisashon ku bo a duna opdracht p'e, anto di otro un banda indiká na nos ta kua ta e ruta di reorganisashon. Pasobra nos a komprendé ku direktor interino a kuminsá manda hende kas. I e ta trese nos na siguiente preguntanan, Tin un plan kon ta bai kambia Esnan ku no ta kòrda, esaki ta e reunion di FEFEK, ok? Tin FEFEK, augustus 2015. Nos ta papia di skol aksesibel pa tur hende. Bo partido tin sinku aña ku e Ministerio di Onderwijs. Nan ta papia di skol aksesibel pa tur mucha. Mientras schoolgeld a baha òf keda eliminá na tur skol, FEFEK a hisa schoolgeld di studiantenan di 350 florin pa 450 florin. Kon por ta? Ke men dor ku no ta haña subsidi di parti gobièrnu, awor aki a bai kobra e muchanan e schoolgeld pa por tapa tekorten? Splika mi. Skol aksesibel pa tur hende? Anto korigí mi si mi ta robes. Schoolgeld a baha òf a keda eliminá na tur skol. FEFEK sí ta subi su schoolgeld. 450 florin. Ta kua ta e maneho awor di skol aksesibel? Mi ta wak den direkshon di Frakshon di Pueblo Soberano. Kon skol por ta aksesibel pa tur hende anto ta subiendo schoolgeld? Su payroll. Den total de facilitaire dienst ta cambia nomber di facilitaire dienst cu practicamente e sala aki pa un circo. Pero pa respet pueblo mi ta ciele pero mi ta papiando cu bosnan no cu ne. Di trahadó. Pero tòg a kita ocho trahadó. Señor Presidente, mi ni gana di dirigí palabra na abo awe, so bo tin gewoon e sala aki pa un sirko. Pero pa rèspèt pueblo, mi ta siele, pero mi ta papiando ku bosnan, no kuné. Sorry, mi ta wak awe tampoko. Koki ta un falta di respet den e sala aki. Anto mi ta spera ku ministernan awe ta Meneer Schotte, bo no ta palabra mas. Ke a pasa bo? E insultonan ta demasiado? Waarschuwing? No, no, no. Mi Esaki pregunta ta un ta waarschuwing, kiko meneer Schotte. motibu Bo ta. sigui papia, nos ta No, saka no, bo mi den pregunta sala. ta kiko e motibu ta. Ah, bo ke saka mi? Mi ta bai, mi ta bai Saka mi, splika. saka mi. Manda yama polis saka mi. Paso mi ta hasiendo mi trabou. Nos ta schors e Nos ta reunion. bai Brionplein, bo Mi tende? ta schors e Porque reunion. esaki ta, no, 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 no. Splika mi e motibu pa tapa mi tape. Splika mi. Señor Schotte, bo por cera Bo bo ke yama microfoon? polis? Bo ta Yama bai, polis. señor No, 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 Schotte, no. bo ta bai Splika mi cera bo kiko ta e microfoon. motibu pa tapa Mi mi ta bai mic. splika e motibunan. Rustig, bo Mi paga bo tin microfoon. palabra pa mi papia, anto atende mi punto. Mi a kita bo palabra, bo no tin palabra mas. No, mi ta papiando ke Dubai si. Nos a schors e reunion, mi ke pa señor Schotte sali fe dje sala, si no sali fe dje Kiko sala, ta e motibu, nos a señor laga Franco? verwijzen. Pasobra un gusta e bèrdatnan ku ta wòrdu bisá den bo direkshon? Reunion di FEFEK. Amerigo? Korekto. Despues di kasi tres siman nos stay bek atrobe den Parlamento. Pasobra tin baimenti Panama, tin baimenti Hulanda, shownan. Nada no ta mas importante ku reunion di Parlamento na Kòrsou. Un fiesta kompleto den Parlamento. Un sirko total, Amerigo. Reglamento di òrdu ta wòrdu trapá di mil manera. Amerigo, ba guia un par di reunion den pasado. Un par no, hopi. Bo, pero, no, kompará ku otronan ku ta presidente nombrá durante un proseso, mi ke men, e ta poko. Pero lo poko ku ba weta, ta esaki ta e manera pa operá un parlamento su reunion usando e reglanan ku objetividat. Usando e reglanan robes, ta esei ta e problema. Pasobra e reglanan ta para duidelijk Ta kon bo ta kita palabra for di un hende i kon bo ta saka un hende for di sala. Pasobra bo tin ku kòrda bon ku e hende ta un representante di pueblo ta. Anto ta p'esei tin reglamento di òrdu kaminda bo tin ku bai tene e último ora bo ta bai sea kita palabra for un hende i sak'é for den sala. No ta zomar ta yega ta saka e hende gewoon òf kita palabra for dje. I ta di dos be ke kos ki ta pasa, Gerrit, señor Gerrit Schouten, bo sa tambe, bia pasa ku mi tambe lo sucede mes kos, mas skibia un karta, te awe en kontesta mi. Paso en tin modo di kontesta mi, tin un regla ta bisa, prome ku un hende, bo bo bai kita palabra fe un hende, tin un prosedura ku bo tin ku kana. Anto e prosedura ta, bo mester dun'é un amonestashon, un waarschuwing. Bo tin waarschuwing bis'é, tende ki bo ta desviando of bo ta For di e tema. faltando, bo ta desviando for di e tema, etcetera, etcetera. Bo vocabulario Bo vocabulario no ta corecto. No ta corecto, etcetera. Bo tin ku bis'é. Anto si e sigui riba e trante, anto e ora bo ta dun'é un waarschuwing, un ta zomaar bo ta bisa bo no tin palabra mas. Anto si e sigui riba e trante ei, anto e ora bo tin chens pa kita e palabra for dje. Anto tin na falta pa bo sa ku hende fei fei ta fei for for di sala. Ku ta zomar bo ta sa ku hende fei sala. Pasobra ta abo, pasobra e ta sinti manera ku ta e ta doño di parlamento, anto ta e ta papia na nomber di ku ku manera hefe e ta. Bo ta un di e bintiunnan. Primus inter pares, esei ta nifiká bo ta un di bintiunnan. Pero. Bo no por disidí riba bintiun hende. Pero Amerigo. Riba 20. Nos ta comprende tur e puntonan ei, pero drecha lo no bai drecha. No. Ke situacion cu tin awor aki den Staten, mi ta kere lo bosantu bai tin mas dolor di cabes. Dus, Sí, pero mi su sa ki sorpresa lo ta wara bosan djaluna wou Wak, caba. Tene, Roma ta cai di paden. Sí, Roma ta cai di Roma paden. lo cai di paden, anto e dianan ta conta tambe. Paso si nan no ta cai, Pueblo ta bai laga nan kai. Korekto. Ok, pueblo ta bai manda nan kas, anto mañan Mike Franco ta sinta bek den otra banda, ta wak pashènt komo fisioterapeut. Anto bo tin ku biba ku e realidat ku ora bo tabata ta un presidente dje parlamento di bo pais, bo no a sirbi e pais su reglanan na interes general. Anto esei ta e final di Mike Franco. Anto lo bo Anto bai den den historia, historia ku no, bo no, ta no. esun di malu ku E ta ta asina existi. irelevante pa skibi historia riba dje. Ok? Pasobra locual lo bini despues, en todo caso, lo ta mihó cu locual nos tin awor aki. Ora bo a kere Ivar Asjes tabata ta un cos, no, cu ta sirbi como presidente di parlamento, wel, ata Mike Franco aki. Pió cu Ivar Asjes. Ke men, tur locual bini como presidente di parlamento djawo aki pa futuro, ta un hende cu lo tin cu sirbi objetividad di locual ta reglanan pa un parlamento di un pais wordo akatá, implementá, anto na final di dia respetá. Shownan den tur pais no, den tur pais no, si bo tin un mayoria, anto den parlamento tin interpelashon di esnan ku ta goberná bo pais, tin krítika. Anto krítika fuerte. Shona na China no, nan ta kue otro ku moketa. Na Europa nan ta kue otro ku moketa. Na paisnan latinoamerikano tambe tin kuementu ku otro ku moketa. Akinan na Kòrsou, hopi aña pasá ta tin kuementu i otro ku moketa. Akinan na Kòrsou e kos ta sosodé. Pero no por ta asina ku ora bo ta hiba un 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 intervenshon fuerte, krítiko, awor tin un presidente ku ta disidí ki ora ta para. Alo, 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 mi mi por pa mi mi por papia, pasobra nan a paga mi mic. Ta kesaki ta? Pueblo buta mi denan pa mi represent'é, awor mi tin un un guy ku ta kere te te ta mi chef. No, no por, no por, no. Ta p'esei tin regla. Ante regla wòrdu traha ke tin ku pasa henter un proseso promé ke por yega enanan. Pasobra si no, kalke presidente, mañan no, Gerrit Schotte, presidente di parlamento. Mi n'ta laga Alex papia nunca. Sí, correcto. Mi n'ta laga Glenn Sulvaran papia nunca. Sí. Mi n'ta laga Omaira Leeflang papia nunca, pasobra mi gusta nan. No, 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 e koe n'ta hinká den otro sine. E koe ta hinká ku bo tin un trabou, ah, bo a asumí, bo a bira presidente di parlamento, awel Schotte, bo tin ku atendé ku regla. Bo por kita hende su mic, bo por stroba nan di papia, bo por wanta reunion den bo despacho kende si yama reunion. Shownan, e guy aki no ta yama reunion. No. E no ta yama reunion. E reunion di e camaranan digital di China, no? 6.2 miyon florin pa cumpra 120 camara, cu por cierto despues di un aña y mei lo no traha mas tampoco. Esey ta locual ta wordo premira. Unda e reunion ta? Te awe. Reunion di CBS, Banco Central, 650 dia mas esun ku el a keda aki. Raad van Mas Commissaris. 700 dia sin yama reunion. Pakiko boso interes bo tin ta sirbi di ken? Bon. Di pueblo of di ken? Americo ban puntra C3 un ko. Asina ki boso ta handle den e sindicato tambe di Aqualectra? Absolutamente ku no. Boso ta paga mai ki hende? Absolutamente ku no. Si mayoria den directiva bini cu un proposicion pa un punto di agenda nobo, boso ta bisa nan esey no ta tema di dia ke men e tin cu yama un reunion otro con koe koe ta bay? Wak. Regla, e reglanan cu normanan con bo ta atende den directiva, den Staten. Por ta den Staten nan ta describi un tiki mas Amplio, pero mi ke mende kosnan i ta kosnan básiko nan ta. Ke mende si nos papia di demokrasia, anto nos mester implement'el tambe. Nos no mester tene den nos boka so, anto nos ta hasi kosnan otro. Ke mende e oportunidat mester ta igual pa tur ku ta partisipando den e reunion ei. Asina tin ku bai, nada otro. Un server room, un server room di e koma komo nan tin paga un miyon dòler pa traha un server room. Penter e proyecto di e camaranan digital. Ta pesey cu e Ma como nan a cumpra un ca nan a cumpra 99 camara digital di marca mericano pero nan a bay China bay cumpra coy merca. Nan a bay busca un retailer di e producto mericano te na China. Shownan showroomproof. Well, showroomproof gate a te aki. Reunion publico no ta tumando lugar. Shownan a caba indica nos cu a sobra un par di minuut prome Ku nos sera e programa djawe live for di studionan di Saliña. Shownan e dianan aki boso nan ta hañando un yamada kaminda ku ta puntrando bo pa kumpra lòt bia pasá, bo ta interesá di ripití bo number. Si, esei ta e servisio, e customer service nobo di Movemento Futuro Kòrsou pa ku abo, dunando bo e prioridat di ku ta abo ta esun ku por skohe bo numbernan promé ku nos buta nan riba mesa i ku asina aki nos ta duna bo e posibilidat pa por ya kumpra nan i ta den wega. 27 di augustus awor 2015 nos tin dos outo nobo. Awe nos tin un open house te sinku or di atardi outonan ta pará display dilanti sede di MFK akinan na San Liña Lindbergweg ku bo por wak e SUV Haima S5, anto bo por wak e mini SUV tambe ku ta e Great Wall M4 ku djaweps 27 di augustus bo lo por ta e felis ganador. E uniko organisashon politiko ku ta buta durante e aña aki, aña 2015, selebrando nos sinku aña di eksistensha, nos prome lustro, shete outo e aña aki. Sinku florin Dos auto. Anto december e locura ta bira mas grandi. Cinco florin, tres auto shonan. Prome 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 premio, un auto. Di dos premio, un auto mas. Di tres premio, Tambe un auto. Un auto. Ma keda un frigidair? No, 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 un auto? Un auto. Un auto, shonan. Tres auto, cinco florin. Anto asina nos ta cera e aña di e prome lustro. di Movementu Futuro Kòrsou. Anto kiko e ta? E ta un kontribushon na abo. Bo no por yega banko awor ki kumpra bo outo, tòg? Kos ta difísil, bo no tin trabou. Bo a kabi studia, te ainda bo por lora den bo komunidat dunando bèk lokual bo a prepará p'e. Dikon? Kòrsou no tin oportunidatnan pa bo. Mientrastanto, ki bo ta hasiendo? Bon, bo a kumpra un lòt di sinku florin, bo a gana un outo. Mi aporte na bo, Movementu Futuro Kòrsou, ta ku bo por tin e chèns di gana un outo pa sinku florin. Esei ta transparensha. Anto nos ta bisa nan tur, indiká bosnan tambe di bosan banda unda bosan ta Anto di unda e plaka ta bin? Di pueblo. Di pueblo. Nos ta mustra. E otronan mustra di nan banda o unda nan ta. Shonnan Cres a bisa mi, Moke ta será, moke ta será ke men programa tin ku dal sera, pasobra tin ku sigui e programashon di e radio mas skuchá na Kòrsou. Radio Mas 99.7 FM. Danki un bia mas, Amerigo. Danki. Felis meinta pa bo, Cetrey, bo tambe. Ma ma un message aki, Cecily di woot woot. Felis dia di mama mañana. Felis dia di mama, felis dia di mama. Dushi. Danki. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via Ustream.tv strepi channel strepi Schotte Gerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.